Faatalofa atu lenei foi aso mai lau leitio Polenisia ma le faaopoopoga o ana tala fou. E le i uma le suesuega o le auivi lea na maua mai Laloanea, ae o lo o tatala pea e le Matagaluega o Leoleo le avanoa i le atunuu e aumai ai se faamatalaga i so o se tasi e sootaga i le pagota ia Paki Chong Ni, lea ua savali i le 6 tausaga talu ona le iloa. O lo o tatala pea e leoleo le avanoa i le atunuu lautele i se faamatalaga e sootaga i le pagota ia Paki Chong Ni, lea ua sili ai le 6 tausaga o le iloa. Pei ona saunoa le Komesina mo le taimi nei o le Matagaluega o Leoleo, Leiataua Samuelu Afamasaga. E le o faamaonia ai i le taimi nei le tagata tonu e ona le auivi lea na maua mai gauta o Laloanea i fanua e leai ni tagata e nonofo ai. Ma e faigata foi ona i ai se faamaoniga e sootaga ai le auivi lea i le pagota. O lea e faaauau se suega o le auivi e le mafai ona confirm atu a mea o i pagota le sailia i ai. Ae le faaauau se suega ina ua uma le taotoga faapitoa lea na fai ua tau maua ai se isi lead i leoleo e faaauau ai se suega. E le i maua lava pakiti aulei talu na sola mai le 2019 ae o lo o faagasolo lava matou galuega. Ua le tasi foi se taimi e agai i le aiga, i si ou tina ma lona aiga, Taputapuao ma Afiamalu. O le tatala ai pea o le avanoa i tagata lautele e faaoo ane ai ni tala e sootaga i tagata leiloloa. Ua manatua ai ma le leiloa o le alii ave taxi a Semi le au o Solosolo. Lea na toe faafoi ane e tagata na o latou o e aofia ai ma le tamaitai le taxi a Semi i lona aiga. Ae o lo o leiloa lava Semi e le i maua, ma e le o mafai foi e leoleo ona maua se taunuuga o lena mataupu. I nisi o tala, e tasi lava le mafuaaga e gaoi ai ie Toga, o le fia maua o se tupe ma le lima vaivai. A o saili tele ai e aumea a le Facebook le alii na ia ave le ie Toga $3,000 mai lima o le fanau e pei ona lipotia ma malaga mai ma laua mai Savaii. Oo ane i Vaitele ma faavalea ai e se alii talavou. Peitai ua saili ai nei ma le mautinoa e leoleo le isi foi alii talavou na oso ma le taaiga ie tetele a le faafeagaiga mai le atu Vaimauga. O le gaoiga lea na tupu i le vaveao o le Aso Lulu ananafi e pei ona faamatala e le ave taxi. Na fafagu ia e le atalii lea latou e piki ane ana mea mai luma o le faleoloa e le mamao ese. Ma faapena lava e o atu o le taaiga ie tele lava ma le sipika. Ma ia avatu le alii lea tuu i luma o le maketi i Savalalo. E oo atu i Savalalo o i ai se tasi o alii ma talosaga atu i ai le ave taxi e vaai ane si tamaitiiti lea ma ana ie toga i fasi e se isi ae fao ana ie. Peitai, e le iloa e le ave taxi o le leoleo o le maketi na ia talanoa i ai ma tali ane foi le leoleo ua lelei. Ae mulimuli ane logo tala le ave taxi i le suega o ie toga a le faifeau, maua ane le ata o le pasese na alu ave i le leoleo. O le atalii talavou tonu lava lea o lo o maua lona ata i le telefoni a le leoleo. Ma ua saili ai nei lena foi gaoi ie toga ma o molimauina e sau mai se nuu lava o le atu Vaimauga o tatou taofia le igoa o le nuu. Ua toe faafoisia ai nei ia le isi alaleo a lau Radio Polynesia le 88.5 i lana auaunaga masani. E faamalulu atu ai mo le motusia faafuasei i le Aso Lulu le aso 5 o Novema ona o se faaletonu le maalofia. Ae mo tatou paaga i luga o le Malo FM, o lo o tumau lava le alaleo le 105.3 e faafofoga sao ai lava i faasalalauga a le Talofa Famo. Ae mo polokalame masani ai a le Malo FM, o le a toe maua ia le faaauauina i se taimi e le o toe mamao, ae o lo o faaauau lava faasalalauga masani ai i le alaleo 105.3 mai lau Talofa FM. Ok, faafetai valaau mai manuia le aoauli. O lo o faaauau lava ona feiloai le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Fosi Schmidt ma taitai o Malo i fafo a o i ai i Niu Sila. E le o avanea le afio atu o le Palemia Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Fosi Schmidt i lana sailiga togafiti i Niu Sila, ma auala e aveese ai lona tofiga o ia o le Palemia faauuina o Samoa, e pei ona saunoa le Tofa Falefata Nario Sagone ma Nuufou. Ma oo mai ai i le aso o lo o molimauina mai ai le oo ane o asiga a taitai o Malo i fafo e pei o Niu Sila ma Isalaelu, ae o le fia selau o tagatanuu Samoa ua lolofi ane i ai ina ua maua o latou avanoa mai Amerika i Matu, mai Setete o Ausetalia ma Niu Sila e oo lava i tagata Samoa malaga atu i Samoa. Ua matauina foi le feiloai atu o le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa i le aso e pei ona fuafuaina i le Palemia o le Malo o Niu Sila Christopher Luxon mo le taimi muamua talu ona avea Laauli ma Taitai o le Malo o Samoa. Ua o se feiloaiga o le a fola ai fala o taitai i le va fealoai ona o le uluai taimi e ui ina lipotia sa leai se logo na oo i le Malo o Niu Sila faatatau i le ulufale atu o le Taitai o le Malo o Samoa i Aotearoa. Ua mulia'i feiloai le Susuga i le Laaulialemalietoa ma le Palemia o Niu Sila, ae sa ulua'i lūlū aao ma le Minisita o le Va i Fafo, Winston Peters, i le aso 19 o Oketopa, sosoo ai ma le Sui Minisita o le Va i Fafo o le Malo o Isaraelu, Sharon Miriam Haskell Habbaz, i le aso 23 o Oketopa i le Ofisa o le Konesula o Samoa i Magele i Niu Sila. E le i mafai lava ona faamaonia e leoleo i Samoa o lo o gaosia le fualaau faasaina po o le aisa i lo tatou atunuu. E talitonu le Pulega o le Matagaluega o Fafo o lo o aumai ai. Ae o lea na fua le saunoaga a le Komesina mavae, ona o tagata ia na molia mai ma latou faamatalaga sa tuuina mai i le Matagaluega. A lea la sa faavae ai foi, ia o faamaumauga uma na o lea i le aso lenei. A o le fualaau faasaina ia mautinoa ia e fai sau i fafo atu o le tatou atunuu. Peitai, o le mataupu tau fualaau faasaina lea na agia i le Faamasinoga. Poloaia ai e le Faamasino le Ofisa o Leoleo e toe faafoi atu le tupe na maua ane i le latou osofaiga le silia le $30,000 ma ua toe faafoi e pei ona ia saunoa. Ae ua i ai foi le isi laasaga ua minoi i ai leoleo i le taimi nei e pei ona saunoa Afamasaga. E ese mai ma le ola lena, lea ua toe tilotilo matou i pe se ai se lape o matou i le faatinoina o le galuega i le Tulafono. O le mea masani lava ia, so o se mea e maua atu i totonu o usitaina, e alu lava i le proceed of crime. Mea uma na sa i ai muamua. Ia, a le mea foi lena lea ua toe tilotilo ai i le process sa faatino ai foi le galuega lea. Pe i ai se mea sa misi ia matou, ia, o le a foi se mea sa pick up mai i le faamasinoga, ia faalelei ai le agai i luma mo nisi galuega faaleoleo, sailiga o fualaau faasaina. O tala na o lenei itulā mai lau leitio Polenisia, manuia taualumaga o lenei foi aso Tofi.